Prezidente Repúblika husu veteranu sira hamutuk hodi luta ba independénsia ekonómika, justisa sosiál no dezenvolvimentu ida ne'ebé sustentável ba Timor-Leste. Prezidente Repúblika apela ba veteranu hotu hamutuk hodi luta ba ekonomia, justisa sosiál no dezenvolvimentu país. Ramos Horta informa asuntu ne'e iha komemorasaun Loron Veteranu ba dala sia iha tersa semana ne'e ho tema Unidade iha Diversidade ho Sentidu ba Pátria. Veteranu sira, imi-nia misaun la remata ho independénsia. Imi mak hanesan hamriik iha odamatan ba memória istórika. Imi mak hanesan uma-riin ba estabilidade nasionál. Imi mak ezemplu moris ne'ebé hatudu dixiplina, organizasaun, unidade. Ho buat sira-ne'e, ita bele muda buat ne'ebé hanesan kontra ita, adversidade, halo sai vitória. Buat ne'ebé bele hanehan, bele sai vitória. Orasaun ida-ne'e tenke metin liután ita-nia unidade nasionál. Diversidade ne'ebé ita iha ne'e rikeza boot ida. Diversidade la'ós problema. Diversidade bensaun ida. Rikusoin boot ida. Sentimentu pátria tenke iha buat hotu-hotu nia leten. Diferensas hotu-hotu iha okos, iha kraik. Sentidu pátria maka hamriik iha leten liu. Hamutuk, ita la'o nafatin konsolidasaun independénsia ekonómika, justisa sosiál, prosperidade. Ho respeitu, ho gratidaun, ha'u hatete ba imi hotu veteranus, povu. Nasaun rekoñese imi. Nasaun onra imi. Nasaun hamutuk ho imi. Ramos Horta mós apresia ho kapasidade transformadora husi veteranu sira ne'ebé estabelese ona Banco do Nosso Futuro, hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasaun. Kapitais eskluzivamente timorenses. Ho orgullu tebetebes, ita saúda kapasidade transformadora ita-nia veteranu sira. Sira maka kria Banku Veteranu, Banco do Nosso Futuro, banku ita-nia futuru. Ne'e banku ida uluk liu maka harii ho kapitál privadu, eskluzivamente privadu, timorense nian. Projetu ida-ne'e hatudu hanesan tranzisaun ida husi luta armada ba luta ekonómika, husi rezisténsia ba konstrusaun, husi sakrifísiu ba investimentu iha futuru. Hatudu ke veteranu sira hamriik nafatin iha liña da frente iha dezenvolvimentu nasionál. Promove poupansas, rai osan ne'ebé ita presiza para sustenta, para finansia projetus foun ba uma, abitasaun, negósiu ruma, investimentu iha área potensiál rai nian hanesan agrikultura, peska, floresta, turizmu, indústria, enerjia, servisus. Taru mós iha ekonomia verde, ekonomia azúl. Ramos Horta mós husu ba joven sira atu banati tuir veteranu sira-nia luta ba libertasaun pátria iha luta ba dezenvolvimentu nasionál. Loron 3 fulan Marsu nu'udar loron nasionál veteranu, tanba iha loron 3 fulan Marsu iha tinan 1981, Timor-Leste hahú reorganiza funu ba libertasaun nasionál ne'ebé lideradu husi Kay Rala Xanana Gusmão, atuál Primeiru-Ministru, hafoin baze de apoiu rahun. Derek Ximenes, GMN.